Hello, takam Mising réngam Royak channel sopé kumríksudung. Nolu appíngé kinnadung jihetu suk somoise Rahor season. Ngolu social media lo patíl dung je, Majuli Raas, Majuli Raas agodokké popular da, odokké Majuli Raas, odokké Biswanath Chariali Raas, Gohpur Raas, Guwahati Raas, amuk tamuk en ten Raas lok bikhoyém dé social media lo kapo kapo video ém kapalung. Odokké simmangkang ngopak je ngoluk kosok Raas kopak nolum léngkanyé. Odokké Mising Raas kopak kalung social media lo, édépak kapoda. Odokké silo ngoluk kosok Raas ko nolum léngkanyé. Video sém katíl luto. Arai bobo. Gol, gol, gol. যাওঁ প্ৰশান্তলৈ। আপোনালোক দুয়োজনকে আমি বিচাৰিছো, গতিকে আপোনালোকে দুয়োজনে সোনকালে আমাৰ পেণ্ডিং অফিচত এণ্ট্ৰি হ'ব লাগে। ধন্যবাদ। Bomma. Pédak gapora ébé. গতিকে আপোনালোক দুয়োজনকে আমি বিচাৰিছো। মঞ্চত, মঞ্চত বিচাৰিছো।